Muito bom dia, muito boa tarde e muito boa noite tudo cabo-verdiano que hoje nu sa ta ben faze um análise de um notícia que sai na semana Cabo Verde que cabo-verdianos movimentam mais de 7.3 milhões de contos na rede 24 no Natal. Gentis, tudu algen konpartilha, da bu opinion, skreve, kumenta, purki é un asuntu priokupanti. N sabe ki ten txeu algen ki ten opinion diferenti, mas i ten txeu algen tanben ki sa ta difende, axu kel-li é un propaganda ô monti di algen ka sta kridita ô sta na dúvida modi ki na Kabu Verdi Kabuverdianus ta movimenta so na kaixa 24 di dia 15 a 25 des dia 7.3 milhons di kontus, ka milhons di skudus. Gentis, nhos ba ta konpartilha, N ta ben lé artigu, N ta abri es artigu li na meiu, N ta disfaze-l parti pa parti. Purki o Algen na Kabu Verdi sa vivi mas midjor di ki nos na stranjeru. Pa nos nu ta trabadja, ok? Anos nu ten responsabilidadi. Gentis, tudu mundu konpartilha. N ka sta li ta ben penaliza, ma es artigu li, un, un, un merkanu, un fransês, ô un kalker algen di otu país, un guineensi, ta oi ta fla, uau, Kabu Verdi é sa mo Dubai. Na 10, na 10 dia, un populason di 400 y aproximadamenti 500 mil populason ta ten un movimentason na 10 dia di 7.3 milhons di kontus. Gentis, nu ten ki ben fala sobri skudu y kontus. N ta splika nhos diferensa entri skudu y kontus pa nhos pode intende gravidadi. Ok gentis, nhos ba ta konpartilha, N ba ta konpartilha live, ok? Nhos ba ta konpartilha, N ba ta konpartilha live tanben, purki purki objetivu objetivu di Voz di Povu é é di poi lánpida na menti di kabuverdianu. Pamodi é ka normal un país ki ka ta produzi nada. Kabu Verdi ka ten fábrika. Kabu Verdi ka ten indústria. Kabu Verdi, Kabu Verdi ta vive 80 pur sentu ô más di produtus konsumidu na Kabu Verdi é tudu inportadu. Kabu Verdi ka ten rendimentu di família. Família ta vive ku 90 skudu pa dia nível di pobréza. Si el toma kafé ka ta almusa, si el almusa el ka ta janta. Nton, nu sa ta ben analiza es faktus li real pa tudu algen konpartilha. Nhos ba ta konpartilha, N ta ta konpartilha. Ok, gentis? Nhos ba ta txoma algen. Eli, nhos obi li. N ta torna ripiti nhos el kel-li ku intensidadi. Bu ka sta li ta odja telenovela. Bu ka sta li ta odja filmi di Rambo. Bu ka sta li ta odja Prizidenti da Repúblika ta papia. Bu sta li ku bu tilifoni na mon ta ben sisti un análisi di un situason ki kontise na Kabu Verdi na 10 dia, ki é un situason absurdu ki abo bu tene bu tilifoni bu ta pode skrebe, é anormal. Mos fla é ka normal. Arlindo Andra e Arlinda Andrade fla é é ka normal nau. É un é un koiza ki é anormal, é ka normal. Nton nos tudu ten ki skrebe pa nu en dibati sobri nos país. Abo ki ta sustenta família é na undi? Família ka ta trabadja. É nos imigranti ki ta poi dinheru na Kabu Verdi pamodi kel dinheru la ta da pa paga tudu funsionáriu duranti un séklu. Un séklu izajeru, ma más di 50 anu kel dinheru la ta da pa paga funsionárius di Kabu Verdi. Djenti, é 7,3 é 7,3. Milhons di kontus, ok? Nhos ba ta konpartilha. N konpartilha es live, ok gentis? Nhos ba ta konpartilha manenti. Nhos konpartilha live, konpartilha, konpartilha live. Será ki é verdadi? Purki ami N ka ta kridita pamodi é verdadi. Si kel-la é verdadi, imigranti ka meste manda dinheru pa Kabu Verdi. Si kel-la sa kontese ma é verdadi, ninhun imigranti pa ka manda nun família dinheru pa Kabu Verdi, pamodi si kel-la sa ta kontese, pamodi Kabu Verdi sa más di ki nos. Es es ka ta trabadja, es ta movimenta 7.3 milhons di kontus na 10 dia. So na 24. Ami N fla nhos so na 24. N ka sa fla nhos na bolsu, ki na, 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 na banku, N ka sa ta fla nhos kili no. So na mákina 24. E mákina 24 ten limitason, bu ka pode tra más di, acho eu, 40 kontu ou 20 kontu. N ka sa, N ka sa lenbra, mi N dura ki mi N di Kabu Verdi, 8 anu ki mi N di Kabu Verdi. Nton, kaxa 24 ka ta da un monti di dinheru. Nton, gentis, é absurdu. Gentis, nhos konpartilha. Nhos konpartilha es live, N ba ta konpartilha, nhos para li. Purki Voz di Povu, nhos obi li, Voz di Povu é un kanal di tudu. Nhos konpartilha, mi N ta skrebe konpartilha pa nhos pode, pa nhos pode. Pa nhos pode trabadja, pa nhos da dedu na tilifoni. Ami N ka sa, nho, Eli, ami N ka sa resebe ki nhos konpartilha, nau. Mi N ka sa resebe ki nhos konpartilha. Ami u ki N ta resebe é pa ten troka di mentalidadi. Pa N xinti pamodi nos tudu sa ta ivolui. Ok? Djenti, nhos konpartilha. Tudu mundu konpartilha es live. N sa ta ben faze análisi profundu. Txeu algen Ka gosta mutu di di as vezes di profundidadi di Alex Évora, Green Arts pamodi? Pamodi e profundidadi di lives di Alex Green Arts é poi lâmpida e povu kre vive na escuridão. Só 20 por dia. Não, para, abo di 15 a 25 dia é kantu dia? É ka 10 dia? Ok gentis, N sa ta ben kumesa live, N sa ben lé kel artigu. N sa ben lé kel artigu gosi li, N ta spera ki tudu algen dja ten asesu a el. Tudu algen konpartilha, nhos tag nomi di algen, N sa ta ben lé kel artigu. N ka sa ta ben lé kumentariu. Nhos para li, nhos odja artigu ki sta li ki N sa ta ben lé, ok? N ta bai pur parti. I nhos odja, ok, N sa ta ben lê-l pur parti. Kabuverdianus movimentam mais de mais de 7,3 milhões de kontus na rede 24 nu Natal. Nu Natal foi movimentadu 7,3 milhões de kontus na rede 24 nu Natal. É sin ki un povu ta dizenvolve. É sin ki un país ta dizenvolve. Agora, kel dinheru ki foi tiradu di 24, kel dinheru, tudu maioria ta entra na kofri, na ki kofri ki el ta bai entra? Mais di 70 pur sentu di kel dinheru ta entra na kofri di xinês, ta entra na kofri di purtugês, ta entra na kofri di árabis, di kinogós, ta entra na kofri di stranjeru. Serveja Sagres, Heineken, Carlsberg, tudu kes serveja ki es ta bende, vinhu, whisky, tudu bibida alkólatra, men ati Ceres e ten persentajen ki é ka di Kabu Verdi. N ka se si é Ceres gosi ki é txoma, Kavibel. Nton, en produtu é grogu ki é di Kabu Verdi. Ma grogu ka sa ta ba gasta txeu dinheru, ok? Bibida alkólatra, tudu kel dinheru ta sai fóra di país. E ten un lukru pa fóra di país. Dispôs, farinha, ovu, óliu i i tudu kes ingridienti pa bu faze bolu, keki, pudin, pa bu faze tudu, bu ta kunpra na loja xinês. É loja xinês ki ta finansia produtus alimentar pa Kabu Verdi. Dispôs, pa bu kunpra kes galinha, peru, Porku, tudu kes koizas la. Alguns algen pode kunpra un liton, ma i xinês sa ta bende tudu kuza. En termus alimentar, dja nhos ba ta analiza. I nan ka entra leitura non, sa ta nkuadra nhos pa nhos sabe modi ki kel dinheru la sa movimenta. Dispos, algen ta kunpra sapatu, meia, kalsinha, trus, kalsa, sutian, bistidu, tudu ropa, karu, pistola, kes brinkedus ki é karu, pistola, boneka, tudu kes koiza, tudu é konsumidu na loja xinês. Nu ata analiza. Ka ten un produtu ki ta kunpradu na loja kabuverdianu pa kabuverdianu, loja kabuverdianu ta kunpra na xinês pa oia si es ta rabende. Djentis, N sa ta faze nhos un riflekson pa nhos oia na ki mundu ki stadu. Kaba N ta ben lê go kes numeru pa nhos ben odja kel dinheru mo ki bai. Abo bu ka ta da un mininu brinkedu si é ka loja xinês. Ka ten otu loja di brinkedu. Xinês dja studa merkadu di Kabu Verdi, nton xinês dja sabe tudu kuza ki algen ta meste. Ken ki meste fogon é na xinês, ken ki meste ventuinha é na xinês, ken ki meste tuadja di méza é na xinês, ken ki meste kurtina é na xinês. Nton tudu koiza pa fésta festivu, pa pode faze es anbienti bunitu, kes bonba, lus, arvi natal, kes arvi natal artifisial. Tudu produtu pa un festa di Natal na Kabu Verdi, família, mi N ka sa ta fala nhos di rabentola nau, N sa fala nhos di família. Tudu é xinês ki algen ta ba kunpra. Nton, nhos sabe ki kel dinheru, mais di 60 pur sentu di kel 7,3 pur sentu, 7,3 milhons di kontus, Kel 60 pur sentu del ta bai tudu pa loja xinês. I tanben kel ki ka ta bai pa loja xinês ta bai pa loja purtugês ô pa kinogós, ki é enprezas di kada país ten ses enprezas na Kabu Verdi. Árabis, indianus, tudu kes enpreza purki Kabu Verdi ka ten lojas nasionais. I adega é purtugês. Nton tudu lojas en si ta tirmina na lojas stranjeru. Tudu kel movimentu di dinheru ki ta movimenta na Kabu Verdi, ki es movimenta 7.3 milhons di kontus, 60 pur sentu é di xinês, ô 50 pur sentu, kes otus ta dividi pa kes otus país, pamodi xinês sta na mai. Na tudu kantu, sta na Fogu, na tudu kantu, sta na Brava, na tudu kantu, Son Visenti, na tudu kantu, Santu Anton, tudu kantu, Son Nikolau, tudu kantu, Bovisa, tudu kantu, Santiagu, tudu kantu, Sal, tudu kantu. Nton, xinês tene un mákina di txupa di tudu kel dinheru pusível di bai pa kofri di xinês pa sai fora di país. Purki xinês ka ta poi dinheru na banku di Kabu Verdi. E ta poi e ta rinka-l en diviza. Xinês ta kunpra diviza na Kabu Verdi ta ta manda pa stranjeru pa es pode ten konpra pa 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 ikonomia di Xina krexe. Pamodi óki ta rinka diviza dinheru ta entra la, ok? Adega ta djuda kambra di praia mesmu txeu. Ó Daniel Fonseca, abo kenha ki flau adega ka ta djuda kambra di praia? Abo dja nhos oia, dja nhos oia mo ki kabuverdianu é dizentendidu? Abo kenha ki flau kela? Abo keli ka sai kiston, sa ta faladu di kel 7.3 milhons di kontus na undi ta ba kamba. E ka ta fika na Kabu Verdi, ok? Kel-li ki é kiston. Li ka sta fla di ajuda ô ka ajuda. Ok? Nu ben odja gó, nu ben odja li. Gentis, nu ben intende i ka nu ben poi adega en kauza purki adega é un enpreza más prósimu di kabuverdianus na Kabu Verdi. N ta, N ta faze un publisidadi di adega gósi li. Adega é un, é un, é un enpreza ki vale a pena purki e ta dexa txeu riseitas pa kabuverdianu. Postu di trabadju, e ta ajuda famílias karensiadu, skolas, jardins y apoius sosiais. Adega é di kel mior enpreza ki nu ten na Kabu Verdi pa benefisia kabuverdianu. Prontu, dja N faze publisidadi di adega. Agora nu en lê go es notísia go. Os cabo-verdianos movimentaram mais de 7 milhões de contos na rede 24 no período de 15 de dezembro a 25 de dezembro. N ta torna ripiti, os cabo-verdianos movimentaram mais, mais de 7,3 milhões de contos na rede 24 no período de 25 de dezembro a 20, a 15 de dezembro a 25 de dezembro em 2024. Significa que 10 dia. Ora ki é 7,3 milhões de kontus, xa-m splika nhos diferensa entri kontus i skudus, purki kabuverdianu ka ten nuson, ka tudu, ma maioria di algen ki ta odja live ka ten nuson di kontus i skudus kuandu é numeru ilevadu. 1000 skudu, 1000 skudu é un skudu 1000 bes. É 1000 skudu, é, é, é un kontu. 1000 skudus é un kontu, ma óra ki é 1000 kontu, e ta multiplika 1000 bes. Dja nhos intende kuzê ki N krê fla nhos? Ami N ta da-u 1000 skudu, é 1000. Ma óra ki é 1000 kontu, é kel 1000 skudu é 1000 bes. Nhos tene noson kuzê ki N papia ku nhos? Nton, se 7,3 milhons di kontus é 7,3 milhons di skudus 1000 bes. Nhos sabe kuzê ki N papia ku nhos? Na 10 dia, na 10 dia, sô na 24, ki é ATM, ki é karton ki bu ta movimenta 7.3 milhons di skudu 1000 bes. N ta faze nhos un pergunta, nhos ki sta li si li. Tudu nos ki sta li si li. É normal na un país ki nível di pobreza di vida, populason ta vive ku menus di 100 skudu. Na un país na undi ki dívidas sta asima di 200 pur sentu di dívida interna, externa, na undi ki di pobrezas alimentar povu ta kume, si e toma kafé e ka ta almusa, si almusa Si el musa, e ka ta janta. Na undi ki mais di 90 pur sentus di jovens na Kabu Verdi ka ten un trabadju fiksu, jovens entri 16 a 25 anu. N sa ta da-u un frazi ka entri 16 anu, xa N poi 17 anu a 25 anu, mais di 90 pur sentus di joven ka ten un saláriu fiksu, e ka ten un trabadju fiksu, e ka ten trabadju, ta vive na dizenpregu. Un país ki ta vive ku mais di 85 pur sentu konsumidu di produtus na Kabu Verdi en todu sentidu, tantu di vestuáriu, ijieni, tudu, alimentar, tudu é inportadu. Pamodi país ka ta produzi. É pusível na un país ku ten 400, aproximadamenti 500 mil populason ta ten un movimentason di 10 dia 7.3 milhons di kontus? É, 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 é normal, dja. Nhos fla si kel-li é normal. Agora, nu ata lê. E em dezembro, e, contas, e, os cabo-verdianos movimentaram mais de 7.3 milhões de contos na rede 24 no período de 15 de 15 a 25 de dezembro 2024, ou seja, mais de 14,6% em relação ao registro do mesmo período 2023. E tive um aumento de circulação na 10 dia, um aumento de 14,6%. Modi ki el ta ten un circulação na período de 15 a 25 de Natal, 14,6% si país kuantu ki foi crescimento da economia de Cabo Verde durante 24 anu, durante anu 24, 2024. Durante 2024, kual foi crescimento da economia de Cabo Verde? Agora, bo ta ten um crescimento de movimentação de dinheiro, mas abo ka ten um crescimento de economia na país. 14% é um número exagerado pa crescimento de movimentação na 10 dia. Pedro Alexandre Rocha, bu pode atxal konfuzu. Bu pode atxal konfuzu. Li, si, si bu ta atxal konfuzu, sai. Sai di live. Ka meste géra, nau. Gentis, nhos odja kuzê ki sta kontise li. Txa-m papia ku nhos un kuza mutu inportanti li. Kuzê ki algen ta tenta faze é sô un algen buru, un algen besta, un algen ki ka ta persebe, ka ta ntende, pa odja pamodi kel-li é anormal. Modi ki un país ka ta krese ekonomikamenti? Eli, Kabu Verdi houve un decréscimo económico, miséria aumenta, pobreza aumenta, país jovem sai mais de ka sabe kantu, milhares de cabo-verdianos sai de Cabo Verde nes 8 anos li, ki foi un desastre, ki jovem sai porque ka tem oportunidade. Ora ki jovens ta sai, mon d'obra sta sai, funsionárius monti abandona país, empresas fitxa porta, nu ka ten avion, nu ka ten barku, nu ka ten oportunidadi, nu ka ten, nu ka ten kondisons di kreshimentu, ka ten fábrika, ka ten indústria, ka ten nunhun kondisons, nunhun produson internu, purki mais di 60 pur sentu di produtu brutu di Kabu Verdi, ami N ta kridita ki é imigranti, mais di 60 pur sentu, es es foi 40 pur sentu, es es foi 40 pur sentu, é ka 40 pur sentu, purki óki es ta foi 40 pur sentu, purki ma ami N ka ta kridita na dadus di Kabu Verdi. Nton, li nu ka meste ben di ataki, nu ka meste ben mostra konfuzon. Agora, nos nu ka ntende, konfuzon é jornal ki poi 7.3 milhons di kontus, é un koiza izajeradu. Milhons di kontus é 7.3 milhons di skudu mil bes. Gentis, nhos ka ten noson. Xa-m splika nhos más un koza li. 7.3 milhons di skudu é 7 milhons pontu 3 aproximadamenti, 6 milhons i tal di dóla. 6 milhons i tal di dólas. Bu ta multiplika-l mil bes, el ta ba para-u na ka sabe kantu milhons. Nhos tene sentidu? 1000 skudu é un skudu 1000 bes. 1000 kontu é 1000 skudu 1000 bes. Nton, kel-li é sô pa nhos tene un noson. Abo, kel-li ka ten ki splika. Gentis, kel-li, kel-li bu ka meste ba skóla pa sô. Mi N forma, ami N studa, N ten un noson, N sabe kuzê ki nhos sa ta pensa. Abo, li ka ten splikason txeu, li ka ten dotoramentu txeu. Gentis, nhos obi li, nu ata bai más pa frenti. Nu ata bai más pa frenti. Dispôs, di akordu kon informa, na, é, 14 pur sentu, na 2024 houve un aumentu 14,6 pur sentu. N ta fla nhos, indústria aumenta na Kabu Verdi? Xa-m faze nhos un pergunta, gentis. Indústria aumenta na Kabu Verdi? Empresa aumenta na Kabu Verdi? Fábrika aumenta na Kabu Verdi? Avião aumenta na Kabu Verdi? Barku aumenta na Kabu Verdi? Postu di trabadju aumenta na Kabu Verdi? Nhos responde-m. Rendimentu aumenta na Kabu Verdi? Saláriu aumenta na Kabu Verdi? Nhos responde-m. Pa abo pa ten kel kresimentu li di 14,6 pur sentu, ten ki ten fundamentu ki ta suporta es kresimentu. E ka ten sentidu. Abo bu ka pode aumenta si país enpobrese. Agora, ten un kiston la pa fin ki N ta ben mostra nhos. E krizi internasional afeta tudu imigranti, afeta tudu país du mundu. Covid afeta tudu país du mundu, ti inda nu tene refleksu. Tudu koiza subi na tudu país di mundu, kumida subi, gazulina subi, tudu kuza subi na mundu. Nos na stranjeru nu sta frontadu ku dívida. Nos na stranjeru nu sta frontadu ku paga konta. Ka ten un kabuverdianu na stranjeru ki ka sta ta kexa kuma tudu kuza sta karu. Nhos risponde-m. Ka ten un stranjeru ki ta fla-u, Ah, Kabu Verdi ka ten nen 4 fábrika. Ah, Daniel, Daniel Fonseca ta ba. Kel-li sta klaru na rostu di tudu algen. Gentis, eli, nhos obi un kuza li. Kes algen ki ta tenta ben diturpa informason é algen ki ka krê, é algen ki sta vive na skuridon. Es sta vive dibaixu di sonbras di korupson di país. Purki ka ten nun splikason li, ka ten intelektualidadi, ten númerus. Agora xa-m ben lé kes númerus pa nhos ben odja dadus, ok? Nu ben kumesa. De acordo com informações avançadas pela Sociedade Interbancária e Sistema de Pagamento, e, e, SISP, que é S, S, Sociedade Interbancária e Sistema de Pagamento, que é SISP, registrou-se neste, neste período 1 milhão, nhos odja li, gente, para ali. 1 milhão, nhos odja, movimentação, nhos ali, registrou-se neste período 1 milhão 816 mil 107 operações relativas à compra, levantamentos e transferência, mais de 3,8% do que o ano passado. É fla ki houve um aumento de 3,8% na compras. Abo pa kumpra bu ten ki ten dinheru. Na levantamentu, abo na levantamentu bu ten ki ten dinheru. E na transferência di dinheru foi 3,8% ki dados é 1 milhon 816 mil 107 operasons feitu. Kabu Verdi sta riku. Kabu Verdi é un país dezenvolvidu ku 400, aproximadamenti 470 mil populason. Ma houve un saída di imigrason, nu ka tene dadus konkretus, purki Kabu Verdi houve un dikrestu de populason, purki sai mais de 50 mil kabuverdianu nes últimus tempus li, nes 8 anus, y nes últimu tempu li sai mais de 10 mil kabuverdianus. É un monti. Na un anu, na 2024 li, sai más di ka sei kantu mil kabuverdianus. N sta fala so 2024, sai más di 10 mil jovens di Kabu Verdi. Y funsionárius tanben abandona trabadju. Y txeu enpreza fitxa porta na Kabu Verdi. Agó nhos odja. Dispôs, konbinandu as operasons, konpras y levantamentus, na rede 24 rejistou-se 1 milhon e 773 mil 517 operasons ki totalizaram 6.258 milhões 803 mil 340 em escudos. Gente, kel-li é ka normal. Abo bu ka pode kunpra si abo bu ka ta trabadja pa bu resebe. Abo bu ka pode lavanta dinheru si abo bu ka ta trabadja pa bu resebe dinheru. Abo bu ka pode ten levantamentu i konpra si abo bu ka ta produzi dinheru. Si bu ka ta trabadja bu ka ta resebe. Si bu ka ten enpreza bu ka ten nada. Modi ki bu ta faze es levantamentu di dinheru? Kel-li é un pergunta ki N ta dexa. Dispôs, u ki reprezenta mais di 3, 3 y 11 pur sentu rispektivamenti en relason au períodu omólogu. Nhos odja un situason. Ma N ta ka lé, ka N ta ben N ta ben papia nhos na jeral. 56,8 pur sentu di aumentu nas transferênsia 24. Gentis, houve un aumentu di 56,8 pur sentu di aumentu nas transferênsias 24. 56 pur sentu houve movimentu. Kel ki ta si, si ta fazeda 100 mil movimentu, pasa, si ta fazeda 100 mil movimentu, pasa pa 200 i tal mil movimentu. E duplika. Ago, país go ka ten trabadju. País nível di pobreza sa ta piora. País nível di mizéria sa ta aumenta. País dezenpregu sa aumenta. País fábrika, loja, fábrika não, e, e empresas ka sa ta aumenta, indústria ka sa aumenta, e fábrika ka izisti, avion ka ten, barku ka ten. Kel-li é ki raiu di kumérsiu ki Kabu Verdi ten? Tudu produtu di Kabu Verdi é di xinês. Pa bu faze kaza, bu ten ki ba xinês. Pa bu kunpra kanalizason é na xinês, eletrisidadi na xinês, tinta di pinta na xinês, ferramentas di konstruson na xinês. Pa bu kume arroz, farinha, sukra, leite, tudu koiza na xinês. Tudu produtu alimentar. Pa bu kunpra produtu ijieniku é na xinês. Saboneti, sabon, tipol, tudu kes produtu. I skova di denti, pasta di denti, tudu é na xinês. Agora, modi ki un país ki tudu koiza ta ben inportadu, el é ta aumenta movimentason di dinheru na mon di povu i si povu ta sta na pobreza? Un prufesor, N sa fala nho na un prufesor, un prufesor fin di anu, se dinheru ka ta txiga-l pa el vive en kondisons, ka ta txiga-l pa guarda. É ka normal. Djentis, é ka normal pa un prufesor pa ten un vida stável na Kabu Verdi. Dinheru é pertadu pamodi tudu sta karu. N sa fala-u na profesor, N ka sa fala-u na koitadu. Pamodi pa u paga lus é karu, pa u paga agua é karu, pa u paga renda é karu, pa u paga kumida é karu, pa bu kuida di mininus, di tudu, ropa, kuzas, tudu mantimentu di skola, tudu kel kustu É karu. Pa bu paga internet é karu. Tudu kuza é karu. Dinheru ka ta txiga-u. 60 kontu na Kabu Verdi pa bu ten un vida normal, profesor ta ganha 40, 45, 50, ten kel ki ta ganha 60, ma profesor, numeru di profesor é 50, é kel-la ki é kuza. Dinheru ka ta txiga-u. Pa el poi un kabelu é 20 kontu. Kabelu pa poi é di 15 kontu pa riba, kes, kes bon kabelu. É, é 20 kontu, 40 kontu, 50 kontu. Pa bu kunpra sapatu, pa bu kunpra ropa, pa bu kunpra tudu kel-la, dinheru ka ta txiga-u. Pa bu poi un meza di Natal, pa bu poi galinha, patu, porku, vi bibidas, kumida, kroketi, pastel, tudu kel koiza na kaza pa mininu tudu sta ben bistidu, prizenti kel kel, na undi ki dinheru ta sai? Si abo bu vensimentu é 40, 50 kontu, nhos risponde-m na undi ki dinheru ta sai? Agora nu en, nu en analiza li. Nu en analiza mas profundu pa nu pode bai. 56,8 por sentu 56,8 por sentu de aumento nas tarifas nas transferências 24. Abo nton na Cabo Verde, Cabo Verde é um país ki ta aumenta transferência, ta aumenta compra, ta aumenta e sirkulason di dinheru é país na miséria. Agora modi ki un país na pobreza ta aumenta tudu kel-li? Ami kel-li ki N kre sabe. Djentis, nhos repara li. Modi ki un país ki nível di pobreza família ta vive ku menos de 100 escudo pa dia Kel-li na kapital. Na otrus ilhas, 90, 80 skudu pa dia. Modi ki un país ki ka ten barku, ki ka ten avion, ki ta faze kon ki ekonomia entra país, ka ten fábrika, ka ta produzi nada, ka haver kuazi nada ka ta produzi. Dja N fla nhos, mais di 80 pur sentu di produtu konsumidu na Kabu Verdi, tudu ta ben di stranjeru, di Xina i di otus país. Modi go? Ki abo bu ka ta produzi bu ta aumenta dinheru i i dizenpregu sa aumenta kada vez mas. Ulisses Correia Silva, governu atual, el e prometeba 45 mil postu di trabadju. Na na kes primerus anus e aumenta 25 por 25 mil dizenpregu. Txeu Pesoas ki staba ta trabadjaba perde trabadju. 25 mil nes 8 anus li, nu ta ben analiza ki Kabu Verdi ta falta prufesor, ta falta infermeru, ta falta pulisia. Pamodi? Infermeru sai di país ka regresa, i prufesor sai di país ka regresa, pulisia sai di país ka regresa. N sa ta fala nhos algen ki ta trabadja ki sai, ki imigra ki ka regresa. N ka sa ta fala nhos kes jovens ki sai dizusperadu ki es ka tinha nada a perder. Algen dexa raforma pa tras na Kabu Verdi tudu ses vida pa ben pa stranjeru pamodi el ten el ten oportunidadi di ten un vistu. Modi ki un país go ta omenta tudu 14,6 pur sentu di movimentason em relason a 2023 y dispôs el ta ten un movimentason na kaixa 24 di 56, xan é kantu, 56 vírgula, nhos para só pa N pode faze 56,8, bu ta arredonda-l 57 pur sentu di movimentason na 24. Dja nhos responde-m. A nível de transferência 24 foram registadas 42 mil 42.590 590 operações no total de 1 milhão e, no, no, operações no total de 1.112 milhões 270 mil 220 escudos. Um aumento de 56,8%. E no número de operações é 38,6% no valor. Agora, nessa na reta final. Com as três operações, totalizou-se totalizou 7.370 milhões 353 mil 571 escudos. Ou seja, gente, é li ki sta problema. Notícia foi mal. Xa mostra nhos li kuzê ki es faze. Kabuverdianus i kabuverdianas, N ta ben mostra nhos eru di nason. Nhos odja. Nhos ben odja ku nhos odju, es skrebe un númeru li di riba, kel otu númeru li di baxu na final, ki bo bu ka ta da konta. Nhos odja. E poi li si ne. Nhos lé pa nhos odja. Ami, ami N sta li pa N konpo kuza. Kuzê ki nhos sta lé la? Kabuverdianus movimentam mais de 7,3 milhões de kontus na rede 24 no Natal. Nu en li si ne go, nu en odja kel otu li go. Li na fin, es skrebe si, nhos oia, kon, nhos lé kel-li, Com as 3 operações totalizou-se e 7.370 milhões e 353 mil 571 escudos. Significa que 7.3 milhões de escudos. É ka de contos, li é ten el na contos. Nton, nu en papia un coisa li. Jornal A Semana, é riba nhos ki N ten ki ben da gósi li. Jornal A Semana e skrebe durantu artigu, e poi titulu di artigu ki sta li skritu, nhos odja, nhos odja, titulu di artigu, Kabuverdianu movimentaram mais de 7,3 milhões de contas na redes sociais, na, na rede 24 ki di. E fla ki houve, es movimenta 7,3 milhões de contas. É mentira porque na fim es fla ki foi movimentado 7,3 milhões de escudos. De 7,3 milhões de escudos pa 7,3 milhões de conto, bu tem ki aumenta 7,3 milhões de escudo 1000 bes. Agora dja nu intendi i nu ta pidi, N ta fla tudu kabuverdianu pa faze es post, pa faze es pididu ki a semana pa faze koreson di skritas ki es faze na semana. Purki kel skrita ki es faze é un skrita númerus sta eradu i kontajen es omenta 1000 bes kel valor ki é inkonsideravelmenti na menti di un kabuverdianu. Purki si é na Mérka, kel algen ki skrebe es artigu li, e ten ki ba analizadu purke ki e kumete kel eru li au longu da skritura i na fin li di baxu kome pikinoti pamodi kabuverdianu, xa N splika mo ki menti di kabuverdianu ta funsiona. Kabuverdianu ka ta lé, anos nu ka inxinadu lé, nu sabe lé, ma nu ka nu ka kultivadu leitura. Anos nu ta lé so prinsipiu nu ka ta lé fin. Nton, óra ki es faze kel, kel dadus la, abo bu ta lé sô li di riba, bu ta kaba ta xatia, bu ta da bu opinion, bu ta manda bóka, bu ta kel-li, má bo ka lé-l ti li di baxu. É jornal A Nação, A Nação. É jornal A Nação, é ka A Semana, A Nação. Ya, nhos diskulpa-m. Kel notísia ki sta li skritu, N ta torna ripiti-l, pur isu ki Vós di Povu sta li. Kel notísia ki sta li, N ta torna ripiti-l pa nhos tudu faze screenshot, ok? Ami N sta faze nha screenshot. Dja N faze nha screenshot, kaba N ta ben pô-l na kel otu li tanbe, nhos odja diferensa. Dja N torna faze-l screenshot. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li, gentis? Kuzê ki N krê fla kada un di nhos li? Kanal di Vós di Povu, kel gaju ki fla-m, N ka sa lenbra se nómi é kenha, kel gaju ki fla-m pamodi N sa ta poi povu más konfuzu. I N ta pidi-u favor tanbê pa bu faze koreson di bu kumentáriu, purki Bo bu interfiri na un live sen konhisimentu i dja N prova i N tene kantu N faze post N ta ben post pa mostra N ta pidi pa a nason faze troka pa koriji kuzê ki es skrebe. Agora si jornal A Nason ta sai na papel pa jornal pa fora Kel-la e ka ta pode kuriji pamodi jornal dja sai dja. Mas kel jornal ki sta na internet ki ki bu ta pode faze alterason através pamodi é dijital, N ta pidi a nason favor pa faze es koreson. Purki Kabu Verdi ka ten kondisons di es tantu valor ki é 7.3 milhons di kontu. 7.3 milhons di kontu Kabu Verdi ka ta sai kel nen si nen di li ka se kanta anu, nen un dékada, nen dos dékada, nen tres dékada. Kabuverdianu ka pode faze es levantamentu na 10 dia. Nen di li kre 50 anu Kabu Verdi ka ta pode ten tranzison di 7.3 milhons di kontus. Kanal Voz di Povu é un kanal ki ta traze informason. Nu ta analiza, nu ta diskuti, nu ta dibati, ningen é ka perfeitu. Mas es kanal li e ta solidifika menti di kabuverdianus, purki kabuverdianus ka pode tratadu di besta mas. Imigrantis kabuverdianus, es kanal li prisiza di nhos suporti, purki kel tranzison ki es faze na Kabu Verdi, ki a semana poi sta eradu. Nton é un prugrama diáriu. Ami N ta sta li diáriu ta traze informason. Ami N ka sta N ka sta forsa ninhun di nhos, mas na nha opinion, kel-li é un trabadju ki N sta dizenvolve ki N ka ten orsamentu. N ten nha ténpu, N ten 3 tilifóni, N ten iPad, N ten StreamYard ki é óra ki algen ta ben pa live ki N ta paga mensalmenti pa N pode sta li. Nhos sa ta odja lus ki N ta uza? Kel lus li ta faze-m mal na vista. Gósi N tene-l viradu pa la. I tanbê nha família asvês ta prisiza di mi. N ta faze-u dos, tres live pa dia. 7.3 milhões de contos não, é 7.3 milhões de escudo. Dja N prova. Kanta poi post bu ta odja. Nton é un trabadju fetu pa unifikason di kabuverdianus. Purki li é ka nuvéla. Ten algen ki tudu dia ta xinta fiel na óra di ba trabadju, na óra ki ben di trabadju, na se break na trabadju, otu dentu di se trabadju, otu ta sta na kaza ta trabadja, ta sta ta kuzinha ta odja nha live, ta sta ta lava losa ta odja nha live, ta sta ta linpa kaza ta obi nha live, ta sta ta poi, otu ta poi na tilivizon di se kaza, ta liga ta faze konekson ku tilivizon, es ta poi Ami N ka ta sta na tilifoni, N ta sta na tilivizon na ses kaza. Es ta odja i otu ta grava pamodi as vezes el ta sta na trabadju, el ka ta pode odja live, el ta grava live pa na se kaza pa ka ora ki txiga pa el ben pa el atxa na se ekran pa el odja live. Ten algen ki si ka odja live un dia el ta fika tristi. Ten un sinhor ki fla-m, Alex, si N ka odja bu live N ta fika dizorientadu na un dia purki es kanal li É un kanal di bo. Ka nu dexa ningen dividi-nu. Ka nu dexa ningen minimiza-u. Ka bu dexa ningen disvaloriza-u. Ka bu dexa ningen sklui-u. Purki nes kanal li, abo é ka skluidu. Es kanal li é enkontru di kabuverdianus ki sta spadjadu na mundu interu. Es kanal li é ka tilivizon di Kabu Verdi. Es kanal li é ka tilivi é ka kanal pa pa só pa artista ben da ben da ku tornu, ben da ku kadera, ben bazofaria, ben konkista pikena, ben da pa inpurtanti, ben da pa intilijenti, ben da pa kel-li. Kel kanal li kel-li ka izisti. Na kel kanal li izisti konekson di kabuverdianus pa inpudera-nu. Purki kuzê ki ta mata nos na imigrason é separason, má es kanal li é un ponti mental di nos kabuverdianu nu aprosima di konpanheiru i di Kabu Verdi, purki tudu dia N ta traze nhos notísias i akontisimentus di Kabu Verdi, ka notísia má tanbe N ta dizenvolve di un perspektiva muitu mais grandi purki jornalistas na Kabu Verdi sta tudu prezu. Jornalistas na Kabu Verdi ka pode papia. Jornalista na Kabu Verdi ka pode spresa. Bu ka ten bu opinion propriu. Jornalista Kabu Verdi ka ta investiga pa poi verdadi asima da meza. I es kanal li, mi N sta na tribunal. Pulítikus sta xintadu ta spera-m. Ami N ka pode ba Kabu Verdi. Ami é diferenti di ki nhos tudu. N poi nha kabésa, N sakrifika pamodi Amílcar Cabral móre pa nos povu, Martin Luther King móre pa se povu, Nelson Mandela ba kadia pa se povu. Nton, tudu kes ómens ki ta faze diferénsa kóntra sistéma, bu ten ki ta ntrega bu vida pa kela. I ami N ta kridita ki nhos ki sa ta odja live, ainda ki ami N fika privadu di ba Kabu Verdi, ainda ki ami N fika privadu di alguns benefisius ki N ten, pamodi es ka pode mexe na txon di nha mai, di nha pai, di nhas avó. Nu ten rikezas la, é kazas ki sta la na Kabu Verdi. Kela N ka ta perde nau. So ki dje si N ba Kabu Verdi, objetivu di sistema é ba pega Alex pa es faze Alex kuze ki es es kre, kazu di Amadeu ki sta na kadia. Nton pur isu ki N kre fla nhos un koza mutu inpurtanti, es kanal li ta vive é ku bu suporti. Modi ki abo bu kre sta tudu dia ta ben xinta na bu tilifoni na bu kaza ki bu da bu bon fartu, otu ku se kopu di vinhu, otu ku se serveja, otu ku se namoradu, otu ku se namorada, otu ku se maridu, otu ku ses fidju, otu xintadu na se kama diskansadu na kuartu banhu, algen xintadu na kuartu banhu ta faze nisisidadi ta sisti nha live. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Djenti, é ka kison pamodi mi é grandi. N sa ta fala nhos faktus. Nton, kuzê ki N ta fla, kuzê ki, Alex, bu ta bai ti txiga. Nau, Daniel Fonseca, kel-li é na óra izatu. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos? Nhos, nhos ten ki suporta es kanal. Ami N sakrifika nha vida. Nen arti N ka sa ta faze. Asvês pa dia N ta fazeba 200, 300, dja N kustuma faze 600, dja N kustuma faze 100. Ten algen ki fla-m, Alex, abo é doidu. Pamodi ki bu para di faze arti? N tene monti trabadjus, mas é ben riativa, ka sin? El fla-m, Pamodi ki bu para di faze arti? Di bu dinheru pa bu família, bu ta ben perde ténpu ku povu di Kabu Verdi. N responde-l, N fla-l, É un mison di Deus. Art, N tene-l na mi. E ka ba ninhun kau, nau. Faze. Eli, N tene trabadju ki é pa N tirmina, N ten más di ka se kantu ténpu ki el riba di méza. Nhos sa ta odja, é un konxa tudu, é un búziu tudu rikortadu pa faze, N pô-l pé tudu, el sta li riba di méza. N tene monti trabadjus ki ki é pa tirmina. N tene monti. Sta tudu paradu. Nhos sabe pamodi? Pamodi gósi é un mumentu di alimenta nos povu, purki internet tene povu duenti. Internets di kabuverdianus sta un sta un internet intoksikadu. Mudjeris ta mostra ses ratxa kadera, mudjeris ta mostra ses beleza, mudjeris ta mostra pamodi es sta vive na lua, mudjeris ta mostra pamodi es sta na jináziu, es sta ben priparada, i ómis sa ta mostra pamodi dja kunpra bon karu, ómis sa mostra pamodi tene dinheru, ómis sa mostra pamodi el é rei delas, ómis sa ta mostra pamodi pode bebe so bebida karu, i kel otu sa ta koba konpanheru, kel otu sa ta txoma di puta. Kel otu sa ta txoma di non presta, kel otu ta ben da rekadu, kel otu ta ben risponde kel otu, i es ta fika so na asuntus ki nhos ka ta dizenvolve. Bu ta inpobrese kantu bu ta odja un prugrama vaziu. Kabuverdianus i kabuverdianas, N da nhos prova ki é ka 7.3 milhons di kontus, mas é 7.3 milhons di skudus. Purki 7.3 milhons di skudu é 1000 bes menus di ki 7.3 milhons di kontus. Purki amo bu tene 1000 skudu, un algen ku 1000 kontu, kantu dinheru ki el tene mas di ki bo? É un konta sinplis. Nton es skrebe, es skrebe li di riba, Kabuverdianu movimentaram serka di mais de 7,3 milhões de kontus. Na fin do testu, na fin, ki é pikinoti, es skrebe, foi movimentadu mais de 7,3 milhões de skudus. É un diferensa 1000 bes di valor. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, nhos konpartilha es vídiu li, purki é mutu inpurtanti. Agóra xa-m ben pega na asuntu más karagadu. Nhos konpartilha, nhos nhos da suporti pa es pájina. A Kadjodja, a da Kadjodja da Silva, otu dia N txeu na nha live, abo el é di bairu, anos é amigu, anos nu kria djuntu, bu kria na nha mon, ami nunka N faze-u abusu, nunka N dadji na bo, nunka N faze-u txora, bo é mininu ki é kanta bo é mininu, sénpri N da-u amor. Ami ku kel kanal li frontadu, nha, nha, bu ka ta da un kontributu. Manda un 10 dóla, un 5 dóla, e ta kolabora pa pájina, pa pájina ser midjór. Abo e la di nha zona, bo nha, anos é brother, N kria dentu bu kaza, bu kria dentu nha kaza. Dja, nhos ten ki kolabora, é pa poi koraji. Cláudio Barbosa, nhos tudu ten ki kolabora, nhantis. Nhos ten ki kolabora ku es prugrama, pamodi ka ten otu prugrama, ka ten otu. Ka sta prugrama. Kes otus prugrama ki sa ta bende nhos otu produtu. Kes otu produtu ka sa ta transforma nhos. Dizimóla. Agora xa-me pega go na língua di povu. Dodu é nos imigranti ki sa manda dinheru pa Kabu Verdi. Gentis, kel-li ta fika pizadu. Xa-m ka papia si pa gentis ka da ataki. Tudu kel dinheru ki movimentadu é ka funsionárius ki movimenta-l. Tudu dinheru Banku di Kabu Verdi ta funsiona ku dinheru di imigranti. Movimentason di kontas na banku na Kabu Verdi é dinherus ki imigrantis ta poi na Banku di Kabu Verdi. Purki purtuges ka sa poi dinheru na Banku di Kabu Verdi, xines ka sa poi dinheru, se poi kaba e ta toma-l en diviza. Ka ten ninhun investidor na Kabu Verdi, ki é stranjeru, ki sa ta ba dizenvolve Banku di Kabu Verdi. Kel-la é ka ses interesi. I BCA é purtuges. Bai é ka di Kabu Verdi. Kaixa Ekonómika tanben é purtuges fladu. Tudu kes banku ki sta na Kabu Verdi, ki anos nu ta sustenta na Kabu Verdi, BCV é Banku Sentral di Kabu Verdi di Tranzison Internasional i Nasional, ki ta sai pa fora i ta entra. Nton, anos nu ta sustenta bankus na Kabu Verdi pa kon ki ten es dinheru. Agora N ta fla nhos, na Western Union, Na Kabu Verdi, N lé txeu kumentárius. Pa N pa pa N faze es vídiu li, N tive ki lé mais di 50 kumentáriu di kel post li antis di N ben li. Nhos sabe ki ten West Union ki dinheru seka na kaxa di West Union. Fladu pa ben la otu dia pamodi imigranti manda dinheru tantu txeu na tudu West Union ba labantadu dinheru, West Union seka. Ten ten ajénsia di West Union ki ka tene dinheru, seka, vaziu. Kureiu seka, dinheru seka, ka ten dinheru. Bixa pa labanta dinheru ki imigranti manda nes épukas natal li é bixa di más di 500 algen na bixa pa resebe dinheru. Otu é 30 kontu, otu é 40, otu é 50, otu é 20, otu é 10. Nhos sa imajina. Anhos es fala nhos di 24. Ma óra ki algen labanta dinheru na Kabu Verdi, na West Union, na undi el ta poi dinheru? El ta pô-l na banku. El ta tra dinheru di West Union, 40 kontu, el ta leba-l pa banku, el ta dipozita-l na se konta. I óra ki el dipozita-l na se konta, el ta faze levantamentu na 24. Nton, é nos dinheru ki bai sirkuladu na Kabu Verdi. Anos é idiota. Anos nu sa ta briga. Nu sa ta briga ki 7.3 milhons di kontus, ma é ka kontus, é skudu. Oi, dinheru txeu, ma é bo ki manda dinheru. Imigranti, imigranti. Kel-li nhos ka para pa nhos analiza. Nhos ka para pa nhos analiza li. Ouvi enxente na West Union, ouvi na kureiu, MoneyGram, kaxa, kureiu, dinheru seka. Dinheru seka na kaxa di kureiu pa pode paga algen ki manda dinheru. Bu manda dinheru, algen ta ba kureiu, bixa tantu txeu dinheru dja kaba, es fla si, nau, nhos ta ben manhan nu ta poi dinheru pamodi dinheru ka sta. Kureiu, dinheru seka. Kes kaxa di West Union seka. Ka sô na kureiu nau, na lugar di West Union ka ten dinheru pamodi dinheru dimás ki imigranti manda. Na 10 dia. Pamodi povu di Kabu Verdi e povu di Kabu Verdi é un povu ki ben na 50 anu di dimokrasia di indipendênsia, 35 anu aproximadamenti di dimokrasia, imigranti kria un vísiu na povu di Kabu Verdi, imigranti kria un baktérias ô un sélula ki ta vive sô é un parazita ki ta vive sô di dinheru di imigranti. Bu ta atxa algen di 30 anu, 40 anu, 50 anu ta vive di dinheru di imigranti. Bu ta atxa jóven di 25 anu ta vive di dinheru di imigranti. Pamodi bo ki ten ki sustenta un algen di 25, 26, 27, 28, 29, 30 anu. É bu irmon, é bu primu, é bu família, é bu mai, é tudu. Bo bu ten ki sustenta família. I nhos obi un koiza li. Imigranti ka persebe kel-li nunka. Imigranti ka ta rikise Kabu Verdi nunka más. Purki tudu dinheru ki imigranti poi na West Union, na MoneyGram, ki txiga Kabu Verdi ta bai entra na kofri di Xina, ô na kofri di purtugês, ô na kofri di di kinogós, ô na kofri di árabis, pa el sai pa fóra di país. Dinheru ka sa fika na Kabu Verdi, pamodi tudu produtu ta kunpradu i kel dinheru ta sai en diviza pa stranjeru. Nu ta manda diviza pa Kabu Verdi, ma kel diviza xinês, purtugês ô europeus ta toma, ta ba faze konpra, pamodi bo na Europa bu ka pode kunpra nada se ka através di euro. Na merkadu internasional tanben dóla. É kes dos dinheru li ki bu ta pode uza na merkadu internasional pa un xinês kunpra un produtu pa el manda pa Kabu Verdi, el ta bai ku dóla, el ta kunpra produtu en dóla i otu komu é na Xina el ta uza dinheru di Xina, ki é xen ô ien ô dinheru ki es ten na Xina. Nton es ta bende dóla pa Xina, Xina ta omenta diviza kada vês más. Kabu Verdi ta dixi kada vês más. Kada vês más ki nu manda dinheru pa Kabu Verdi, nu sta ta kontribui pa pobréza di Kabu Verdi. É kel-li ki nhos ka sta ta persebe. Nhos sabe purkê? Bu ta kontribui pa pobréza purki povu ka ta trabadja. Ka ten un país ki ta vive dipendenti di dinheru di imigranti pa el dizenvolve. País ta dizenvolve kuandu ten produtu brutu internu, ki é PIB, pa país produzi. Abo, ki país ki ta produzi, ki ka ta produzi, ta dizenvolve? I gosi li, es ta ben da xou ki foi movimentadu 7.3 milhons di kontus, ki é ka kontus, ki é skudu, ki é mentira di ses parti, na undi ki kel dinheru ka izisti na Kabu Verdi, kel dinheru é dinheru di imigranti, é dinheru di nos tudu ki sta fora. Mais di 80 pur sentu di kel dinheru movimentadu na Kabu Verdi é dinheru di imigranti, é ka dinheru di Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ten ikonomia. Nos ki ta faze ikonomia di Kabu Verdi. Nton un país ki ka ta produzi i nos dinheru ora ki nu manda tudu ta ser konsumidu pamodi ten ki kunpradu aros, ten ki kunpradu azeiti, ten ki kunpradu bibida, ten ki kunpradu sapatu, ten Kabu Verdi ka ta produzi, Kabu Verdi ka ten un produson, Kabu Verdi ka ta produzi nada. É tumati é di subsisténsia, é repolhu é di subsisténsia, banana é di subsisténsia, so 400 kudu kilu. Nton Kabu Verdi ka ten produtu. Kabu Verdi ta produzi un un gotinha i ka ten barku pa transporta entri ilhas. Kabu Verdi ta vive a kusta di importason. Mais di 80 pur sentu produtu konsumidu na Kabu Verdi é di Kabu é, é, é produtus importadu, ki ta ben di Xina ô di Europa ô di otus país. I mais di 90 pur sentu di dinheru ki ta entra, ki ta sta na Kabu Verdi é di imigranti ki ta manda pa Kabu Verdi. Nton nu sta li. Não, só isso, Alex. Imigranti sa ta aumenta konsumu di álcool na sosiedadi kabuverdianu. Alberto Santos, evidenti. Abo imigranti, imigranti, kel-li ami N kre papia ku imigranti kes asuntus li. Imigranti ka ten planu pa Kabu Verdi. Imigranti planu é manda dinheru, abo, abo manda dinheru é planu. Planu bu ta, bu ta strateja, bu ta pensa, bu ta organiza, dispôs bu ta ten un orsamentu pa bu poi kel planu en prátika. Si Kabu Verdi ka, si imigranti ka ten ninhun planu ku Kabu Verdi, nhos imajina, imigranti ka ten ninhun planu ku Kabu Verdi, komu é pusível isu? Nhos responde-m, imigranti ka ten un planu ku Kabu Verdi. Kual é planu ki imigranti ten Kabu Verdi? Ba pasa féria? Ba faze un kaza? É ka tudu imigranti ki sa faze kaza. Pamodi imigranti sa imigranti sa txeu fobadu. Sa txeu imigranti ka pode faze kaza na Kabu Verdi. Ami N ka pode faze kaza na Kabu Verdi. N ten kaza di nha mãe, N ten txon, N ten tudu, ma mi N ka sa faze kaza na Kabu Verdi. En primeru di tudu, pamodi N ka tene dinheru i dipôs N ka tene kondisons mental i spiritual pa N faze kaza na Kabu Verdi. Kual é razon ki N ta faze kaza na Kabu Verdi? Si ami N ta vive na Merka. Si ami N sa pensa vive nha vida interu na Merka, modi ki N ta faze kaza na Kabu Verdi? Responde-m. Imigrantis ka ten planu ku Kabu Verdi. Ten imigrantis ki faze kaza na Kabu Verdi, es sta ripendidu. E gasta más di 20 mil kontu, ah, más di 200 mil dóla, ki kel 200 mil dóla ta da-l pa kunpra dôs ô três kaza li na Mérka, e staba ban di dinheru. Pamodi imigranti ka ten planu, imigranti ka ten prujétu, imigranti ka ta pensa. Imigranti ta atxa ki faze un kuza na Kabu Verdi, bu sa ta faze ben pa país, má bo sa faze ben pa bu kabésa. É midjór bu fidju na stranjeru ten 5 kaza di palerda di ki na Kabu Verdi. É pur isu ki N ta fla, tudu kel dinheru ki ta sirkula na Kabu Verdi, ki pulítikus, bankus internasional, intertranzison i kel-li, kel otu, ki es ta faze, tudu kel koza é di nos. É ka Kabu Verdi. Kel 7.3 milhons di, é ka di konta, é skudu, kel 7.3 milhons di skudu é di emigranti, é ka di Kabu Verdi. É nos ki trabadja-l na Fransa, na Holanda, na Inglaterra, na Merka, na Spanha, na Portugal, na tudu país nu ta manda pa Kabu Verdi. Agora Kabu Verdi, kabuverdianu ta vive si. Pulítikus di Kabu Verdi ta vive moda povu ta vive. Nha, kuzê? Bu ta atxa algen bistidu di fatu, Bu ta fla-l, Bu ta trabadja? Nau. Abo mo ku ten fatu si abo ka ta trabadja? Si un fatu kusta más di ki se kantu kontu. Pa bu ten fatu, bu ten ki ten kalsa, bu ten ki ten kel fatu, bu ten ki ten kamiza, bu ten ki ten gravata. Pa bu kunpra un fatu, bu ten ki kunpra un ekipa i ku sapatu. E ta saiu más di 80 kontu, más di 50 kontu. Abo bu ka ten dinheru, mo ku ta sta bistidu di fatu? É sin ki é guvernu di Kabu Verdi. Es ta poi kel notísia li. Es ta poi kel notísia li di 7.3 milhons di trans di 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 kont di di skudus ke fla es kont di skudus ma nhos ta skese ki guvernu não produz. Guvernu di Kabu Verdi é un parazita. Ulisses Correia Silva e todo membro do governo são parasitas porque es ka ten nenhum recurso na Kabu Verdi ki ta faze com que Kabu Verdi produzi dinheiro. Produto bruto interno ta dixi kada vez mais porque Kabu Verdi ka ta produzi. Gosi dja nu entrega aeroporto. Dja nu ta ben privatiza TSV ka ta funsiona. Kel Interilhas é di purtuguês. Na undi ki Kabu Verdi ta produzi? Nhos fla-m kuzê ki Kabu Verdi ta produzi. Kabu Verdi ta produzi pa konsumu internu. Kel un kuzinha ki é tumati, sabola, pamodi ta bai sabola inportadu, ta bai tumati inportadu, ta bai tudu kel inportadu, pamodi Kabu Verdi, kel produson agríkola na Kabu Verdi ka ta kubri tudu nisisidadi i konsumu di boka di kada algen na Kabu Verdi. Abo tudu produtu konsumidu na Kabu Verdi, mais, ami N fla nho, mais di 80 pur sentu di produtus konsumidu na Kabu Verdi tudu é inportadu. Modi ki abo go bu ta ben mostra ki ovi un aumentu turismu? É kel otu, xa N da, ó ma dje, xa N da un aula pamodi ami é tekniku di ekoturismu. Komu abo bu ta da pamodi bu ka kre ntende, xa N splika-u, ma dje. Mas é, ami é tékniku di ekoturismu ku Institutu Superior Politékniku di Coimbra y Direson Jeral do Desenvolvimento do Turismo. Kel-li ki N studa. Nton, xa N fla un kuza, turismu ta izisti kuandu e ta leba dinheru pa kaza di tudu família di Kabu Verdi. Turismu di Kabu Verdi é pakotis kunpradu, é resorts di sentenas di turistas ta bai pa kada un des na ses avion própiu, na undi ke ta sai di Inglaterra retu Sal i Boa Vista na ses avion, na ses otokaru ora ki es txiga, na ses otel, na ses ristoranti, tudu konsumu di turista ta ser debaixu di kel enprendimentu turístiku ki é multibilionárius, otéis multi-internasional, ki é otéis Tui, Riu, tudu es, es ten un kadia internasional, é corporation, ki é un grupus di otéis internasional na mundu ki tudu dinheru ta bai ta bai na Ilha do Fogo, vinhu, kafé, ah, nau, ma dje, ma dje, pa bu tanbe, bu tanbe irita-m kabesa gosi li. Ago, abo, algen di txan na mizéria. Abo fogo ten dinheru? Abo si imigranti ka manda dinheru pa fogo, fogo ka ta moredu, ma bu dexa di nosenteza. Abo vinhu di fogo sa da algen di fogo kumida? Kafe di fogo sa da algen di fogo kumida? Bo ka sta bon di kabesa. Abo si imigranti ka manda dinheru, si imigranti di fogo di Merka ka manda dinheru pa fogo, é morti na fogo. Ka ten mo ki es ta vive. Abo imigranti di fogo ten un amor pa fogo inkondisional. Pulitikus ta rouba dinheru di imigranti. Es governu li poi imigranti ka ta ba Kabu Verdi. Bo sa ben da pa dodu kuzé mos? Abo troka di papel é un é mas un bidon xeiu ki ta robadu na imigranti. Si ka tinha troka di papel, si ka tinha kel kustu karu, Fogo staba di kes ilha mas dizenvolvidu di Kabu Verdi, pamodi Fogo ali mais di 3 kuartu di populason di Fogo sta fora di Fogo, tudu na Merka. Se 3 kuartu é kuzê? 75 pur sentu di populason di Fogu sta tudu li na Mérka. Bu sabe kel-li? Si bu panha tudu algen di ki sta li na Mérka, bu poi dentu di Fogu, Fogu ta ba dizenvolve, Fogu ta ten el si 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 pulítikus di Kabu Verdi tinha kabésa, Fogu é di kes ilha más dizenvolvidu di Kabu Verdi. Bu sabe, kel kafé ku ta ki bu fala ten, era kafé ki ta exportadu pa mundu interu, pamodi imigrantis, imigrantis di Fogu li na Merka tene dinheru. Imigrantis di Fogu li na Merka tene sa, sa dotor, sa médiku, sa profesor, sa tudu, sa enprezáriu. Kazu di Visenti, kazu di montis enprezárius ki nu ten li, ku milhons na banku. Abo bu ta imajina, nhos ka ta imajina. Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nhos, xa N sai di bon kuzinha, má dje, pa N ka sen perde ténpu, pamodi kel-la ka vale péna N ben, N ben fika na bo, ka sin? Nton, kuzê ki nu ta fla nhos un koza, jora, fogu ta produzi jora. Má, ó João Domingos Delgado, xa N fla un kozinha, produson di jora é karu. Abo, kel vulkon di jora ki sta la, e bali más di ka se kantu bilhons di dóla. Algen ka ten sentidu. É medisinal. Para alén di ta sirvi pa otus afazer, ki é mineral pa agrikultura. Para alén di ta sirvi pa pesas di arti. Bu sa ta imajina? Nton, ka sa ben entra na kel-la pamodi ta ben baradja djentis más txeu. Nton, kuzê ki ta kontise? I turista ta paga 3 mil, 3 kontu i 400 skudus di taxa di seguransa portuária ki ta da ki ta bes ta entra Cabo Verde abo abo 3 mil e 3 konto e 400 e 34 escudo 34 escudo ta rikisi na modi nha gente 34 escudo ta abo 34 escudo é 3 konto e tal 3 konto e 400 Nton, kuzê ki N krê fla nhos un koza li, tudu kel dinheru ki sta na Kabu Verdi, ki es sa ta fla di 3.3, 7.3 milhons di skudus, é dinheru di imigranti. Es ta faze uma bazofaria ku nos dinheru. Djentis, es ta faze uma bazofaria, tranzitadu dinheru, guvernu, país ta dizenvolve, é ku nos dinheru. Pamodi Kabu Verdi ka ta produzi. Nhos sa ta odja un situason, Kabu Verdi sta vive a kusta di nos i es ta da bazoferia ku nos dinheru. Nton, pur isu N ta fla nhos, N ta pidi más uma vês, N ta dexa li klaru, pa algen ki ka odjaba kel párti li, i N krê dexa klaru, N ta pidi pa a nason, a nason ba muda, purki nhos odja, mi N fai screenshot, Kabuverdianus movimentaram mais de 37,3 milhões de kontus, mas óra ki nu subi li, ki nu ben li, nhos odja kantu foi valor, valor foi, nhos lê li, nhos lê, nhos lê, e valor é 7 mil, xa-m pô-l más pertu, 7370 milhões 353 mil 571 skudus. Li es tene-l kontus, mas li es tene-l, nondel, li es tene-l Skudus, dja nhos oia skudus li? Nhos sa ta lé? Ah? Nhos sa ta oia, gentis? Gentis, nhos sa ta odja? Nhos sa ta odja? Nhos odja li sini, es sa li sini skrit. Es sa skrit si, 700, nu ata lé, 700 e 7000, nu ata oi, pa, 7370 milhões 305 e 353 mil 571 escudos. Escudos! Nhos sa ta oia escudos li? Xa-m pega kaneta pa N pode mostra nhos midjor. Xa-m pega kel-li. Nhos odja. Escudos ki sta li. Escudos. Es skrebe-l kontus. Nton, N krê fla kada un di nhos ki sta li ki tudu é uma mintira, tudu é uma falsindadi, porque os nossos governantes não têm a capacidade, a competência de desenvolver o país com uma política liberal onde nós, os imigrantes, poderíamos investir e o país iria produzir. Não existe nenhum país no mundo que se desenvolve sem a produção interna, que é o PIB, Produto Bruto Interno. O desenvolvimento de qualquer país no mundo, caso dos Estados Unidos, é baseado na produção interna. Nton é pa N fala na purtugês pa nhos intende ka? Pa nhos obi ma mi é inteligenti pamodi ken ki ta papia purtugês ma pulítiku é inteligenti ka? Anhos é pa papia purtugês ku nhos pa nhos pode intende pa nhos obi nau Alex ta papia verdadi. Nau na kriolu ka ten ninhun país na mundu ki ta dizenvolve ka ten nun ka ten nun agrikultor xa-m xa-m faze un metáfora xa-m faze metáfora ka konparandu ku metáfora é un konparason diferenti ku konparason é konparason ma di un outra manera. Ka ten nun piskador ki ta ki ki ta ka ten nun piskador ki é piskador pa el sa ta produzi na kunpra pexi na otu algen. El é ka ta piska. Nun agrikultor ka pode ser agrikultor si el ta kunpra vegetais, kes produtu ki el é ka ta el é ka sa produzi. El é agrikultor, ma el sa kunpra na otu algen. É sin ki é Kabu Verdi. Un abo kiria bo oia bo oia bo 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 odja un agrikultor sen orta? Abo kiria oia un piskador sen boti peska, sen linha peska, sen anzol? Abo kiria ki bu odja un pedreru sen materiais kes feramenta di trabadja? Abo kiria ki bu oia un kondutor di karu sen karu di konduzi? Pa fla li kondutor e ka ten karu, un país ki ka ten karu bu ten kondutor di karu? Abo kiria ki pilotu ta labanta avion? Si ka ten avion. É sin. Kabu Verdi, Kabu Verdi pilotus tudu formadu ka ten avion. Bu ta munta buru, bu ta pasa, bu ta pasa, bu ta pasa un, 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 un pilotu pa nhos bai praia Tarrafal. Si, pra, si Tarrafal ten aeroportu, bo ku un pilotu, aí el é pilotu, ma ka ten avion, abo ta munta buru, ta pasal. Abo é ka piloto. Nton é sin ki é Cabo Verde. Cabo Verde, os políticos cabo-verdianos são corruptos. Temos que assumir isso. Temos que falar a verdade. Porque esta situação não pode continuar. Essa situação que ela já está demais, é demasiado, como se diga em espanhol, é demasiado. Tudu o dinheiro transitadu na Kabu Verdi, transferidu na Kabu Verdi, movimentadu na Kabu Verdi, na es épuka festiva, na 10 dia, 7,3 milhons non de kontus de escudos é dinheru di imigranti. Pamodi e kenha ki se abo un algen un pulidor ta ba labanta dinheru na banku e, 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 e pulidor ta da dinheru? Nhos responde-m. Prostitutas na Cabo Verde es ta ni dinheru na banku? Pamodi se es se es pa baxu ke 24 ka sin? E gente, nu ten ki para pa nu labanta kabesa. Kes rapaz ta na kasu bodi ta ba 24, es ten konta na 24? Kes, kes algen ki ta sa ta konsumi droga, es ten konta na 24? Rapaz ki ta kume na bolsu, es ten 24? Pessoas ki sta na dezenpregu, es ten 24? Algen na dezenpregu ten karton 24? Nhos responde-m, Tudu é dinheru di imigranti, nhos ten ki kai na real. Kes mininas ki ta sta na Kabu Verdi, ki ka ten trabadju, es ten, es ta, es ta trabadja, si es ta ben, si es trabadja é ben di ses pa baxu. Kela ki é trabadju di mininas na Kabu Verdi, ki sta klaru i na olhu di tudu algen. Es ten 24, si ses 24 é 24 ora. Gosi li ta deta ku un omi ta da-l 5 kontu. E ta da dos pasu pa la un omi ta torna xobra-l mas un 5 kontu e ta torna ba deta kel otu omi. Dispos e na kaminhu na un dia pode deta ku 4, 5 omi pa el pode ganha dinheru di un 40, 50 kontu. N sa ta fala nhos na kel altu fabrika di bende pa baxu. N ka sa fala nhos na kel di rua ki ta bende pa 500 skudu, 1000 skudu. Ku 500 skudu bu ta deta ku minina na Kabu Verdi, bon pikena, bon. Pamodi Kabu Verdi é un país ki sta na un situason kritiku. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, Kanal di Vós di Povu é un izénplu pa kabuverdianu. É li ki bu ta alimenta ku verdadi i verasidadi di Kabu Verdi. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu boa tardi. Nhos konpartilha es vídiu li pa tudu kabuverdianu odja, purki é ka nuvéla, kel-li é rial, é vida rial di un kabuverdianu. Kel-li é ka kes pulítikus ki ta skrebe na jornal i na rádiu ki ta da pa bazof ô na tilivizon ta manda bóka. Nau! Kel-li é rialidadi. Mininas na Kabu Verdi ten, ten 24 sin, ses 24 é ses pa baxu. Ka ten ningen ki ta fla kel-li ki é verdadi. Es é ka 24, es é 48. Ok? I dispôs es ta, es ta, es, es, es ta sai ku fidju na bariga. Más prubléma. I dinheru ki ta bai di undi? É di imigranti. Pamodi Kabu Verdi ka ten pé di planta pa pari dinheru. Mar di Kabu Verdi ka ta, ka ta da dinheru, pamodi europeus sa ta kume dinheru. Gentis, N papia nhos koisa na lingua di povu kru. Kabu Verdi, kes minis ki movimenta dinheru na, na 24, maioria di se pa baxu. É dinheru di imigranti. Imigranti ta, ta, é, é, ote através di Facebook ta, ta envolve. Ami N kustuma pasa-l. Un minina ta fla-m si, Alex, manda-m manda-m 100 dóla, nu ta faze sex via Facebook, via chamada. El ta toma se bon banhu, ta poi se fiu dental. Ah, el ta poi se fiu dental, el ta mostra-m tudu kuza del, nu ta xobra ka. Dispôs, N ta manda-l se 100 dóla. N ta toma-l se nómi, N ta manda-l se 100 dóla, dja sta fetu, dja el faze 10 kontu. Ô 50 dóla, 5 kontu. Diskansadu, sen toka na konpanheru. É rialidadi di nos téra. Txeu algen ta fika spantadu. Gentis, é rialidadi di nos téra. Minina sa ta bende pa baxu na Facebook. Bende no, ta prezenta-u. É kel-li ki ka ta papiadu. Agora guvernu go ta ben da bazofaria. Banku ta ben da bazofaria ku pa baxu di mudjer. Monti di mudjer, dinheru kel ki bai la é di pa baxu di mudjer. É ka dinheru, es ka trabadja pa, es trabadja sim, es trabadja sim, es trabadja na sabura. Kel assim, es ta da ses bon masturba, bon ben, es ta da-l ben dadu, kaba e ta toma se dinheru, kuzê ki e perde? E ka perde nada. I, i, i kuzê ki ta kontise? Kel-la ki Kabu Verdi ta produzi, un menti intoksikadu. Un povu perdidu. N ta para pa li, N ka kre entra más pa N ka bai más fundu, pa nhos kai na realidadi. Agora N ta pidi nhos un favor, sima nhos ta manda kes mudjeris dinheru pa Kabu Verdi através di Facebook, através di kela, nhos suporta es kanal li. Kel ki N ta da nhos li, mudjer ka sta da nhos. Kel ki N sta da nhos li, Guvernu di Kabu Verdi ka sta da nhos, Tilivizon di Kabu Verdi ka sta da nhos, Jornal di Kabu Verdi ka sta ta da nhos, ka ten un podcast ki sta ta ben da nhos es informason li. Ka ten. Nhos ka ta atxa-l. Pamodi kel-li é un kanal inspiradu na verdadi. É un kanal inspiradu na spiritu di kabuverdianu. É un kanal ki ta prokura verdadi, verasidadi. I pur isu ki N ta sta li tudu dia konprometidu ku nhos. Bo ki inda ka da bu kolaborason, entra en kontaktu ku mi na privadu, bu ta bu ta manda-m, bu ta pidi-m informason, N ta da-u nha informason, bu ta pode ajuda es kanal li a midjora, a ten más insentivu. É ka nuvéla ki bu ta odja. Pa bo e nuvela na Cabo Verde bu ta paga 500 skudu pa mes na tilivizon. Tudu kaza ta paga 500 skudu. Ta sta na konta di di eletrisidadi. Ami di meu e ka nuvela, di meu e rialidadi. Familia, dizenvolvimentu, nason, Cabo Verde. Nos tudu e li ki nu ta ben odja modi ki nu podi da nos kontributu pa Cabo Verde. E li ki nu ta rivindika. Ami N ta kre pa tinha un milionáriu própi di Kabu Verdi ki ta, ki ta sigiba mi a sériu, ki ta kre ba dizenvolve Kabu Verdi, fla si, no, di faktu, Alex, xa N panha-u, bu N trabadja ku mi, N pô-u faze kel trabadju li. Ma kabuverdianu é sin, nhos kre tudu di grasa. Tudu na di, di grasa. Ka nhos ta ben txora go. Oh, alfândega sa ta roba-m dinheru. Oh, dja-s bende-m nha txon. Oh, ka ten avion. Oh, bilheti pasajen sa karu. Oh, nha maleta ka txiga. Oh, os N kunpra bilheti es ka da-m dinheru pa tras. Oh, bu ta fika, oh, dja, i justisa ka ten. Oh, kili kila. Bu ten fika go ta da ataki. Abo bu ta kolobora? Aba nhos ta ben odja. Bu ta ben odja algen ta da ataki. Ma un mos txoma-m fla si, pamodi ki nu ka ta juda un algen la na Kabu Verdi? Poi sa ta ten se kanal. Ami trabadju ki N sa ta faze é trabadju di di ami N ta sta na Kabu Verdi, na Merka. Ma N sta na Kabu Verdi. N ten algen na Kabu Verdi ta da-m informason. Ami N sta na Merka, ma N pode sta ta preokupa ku nha família, ku nha arti, ku nha vida. N larga nhos da mon. Mo ki nhos ta fika? Nhos responde-m, kenha ki sta ben liga nhos? Kenha ki tene ténpu pa tra pa nhos? Nhos ka ta da valor li si N ta ten, N ta ten un mês ka ta faze live, bu ta oia ma u ta fika. Bu ta bai ti, bu ta fika, bu ta fika ku bu tilifoni na mon, bu ta fla si, ah, nha jenti, bo N ka tene kel prugrama más. Alex ka sta más. Kenha ki ta traze-nu kel-li? Bu ka ta sabe nada. Abo ka ta paga nen un 5 dóla pa bu ajuda es kanal. Ago ta fika go ta oia go. Pikena sta da ku kadera, kes ki ten fábrika di pa baxu ta induzi-u, ka bu ta fika ta manda dinheru pa Purtugal, dinheru pa Kabu Verdi, dinheru pa kel-li, pamodi bo sta xeiu di dinheru. Mo mos fla el é bakan númeru 10. El é bakan 10 bes. Pamodi el tudu ki mudjer fla el ta kume-l kurason el ta manda. Nton pur isu ki N sa ta fla-u, ajuda es kanal li, suporta es kanal li. É un ben aja pa nos povu kabuverdianu. Un beju grandi, txau txau, Deus ku.